Maupay po nga aga, hayong nga tanan, mga kabugtuan ko didakan Kristo. Didahan aton ebanghelyo, habang ang mga tinud-an ni Jesus, ginbabagyuhan, ditohan dagat, nakita hiya nga naglalakat didahan bawbawhan tubig, ngan ginpalakat niya daman ni Pedro, ngan iya ginpahugpoy an hangin. Naghimo hi Jesus, hindako nga milagro. Karayag ko magpaangbit hintulong nga imbitasyon ha aton, hini nga aton ebanghelya na nga Domingo. Siyahan, the reality of the storms of life. Didahan aton ebanghelyo, ang mga tinun-an ni Jesus nahadlok kay ginbabagyuan hera, ngan siguro darahan kamakusog ang hangin, gindadangpal an irabaluto. Diri ba ini familiar nga experience? Diri ba kita sugad han mga tinun-an nga nakaka-experience siya daman ha aton mga kinabuhi hin makusog nga mga bagyo, ngan dagko nga mga balod, ngan makusog nga mga hangin? Ano iton aton mga baluto ha kinabuhi nga ginaagian hin dagko nga mga balod yana? Kabugtuan iton bagyo ha kinabuhi, I think as long as nga nag-exist kita dinhi ha kalibutan, ini nga mga bagyo, ini nga mga kakurian, they are part of our lives. Mga kapartihera, iton aton kinabuhi. Ngan iton usa nga importante nga pakiana, papaano ba naton aatubangon ini nga mga bagyo ha aton kinabuhi? Papaano ba naton aatubangon iton mga kakurian ngan mga problema nga aton ginaagian? Kabugtuan, bisan kung gaano kakusog o kahinay iton bagyo nga naabot ha aton kinabuhi, never give up. Don't give up. Iton bagyo, diri man iton hiya naudong, permi iton hiya nalabay. Nga tanan niya mga butang, may dagihap katapusan. Nga tanan niya mga kakurian, may dagihap katapusan. Just don't give up and trust in God. The storms will pass. Kaduha, Jesus sees you even in the storm. Didahan ebanghelyo, tikang Jesus sin pag-ampo ha bukid, pero waray niya kalimtian iya mga tinun-an, maging babaluran. Nakita niya nga nag-i-struggle hera, dito hanbut niya handagat. Kabugtuan ha mga panahon niya nag-aagi kita hinda mga bagyo ha kinabuhi. Iton Dios diri kita ginpapabayan. Iton Dios maaram hiton aton mga ginaagian. He knows our joys, He knows our pains, He knows our struggles and our problems. Diri la iton Dios ginuubdan kita hin mga kaupayan la. Kundi God also shares our sorrows, our pains, and our struggles. Permi iton Dios kaupod naton. Maaram hiya, iton aton mga ginaagian niya mga battles, hakinabuhi. Maaram hiya, iton mga luha nga napatak didahiton aton mga mata, darahiton aton mga gindadara nga mga magbugat niya mga problema. Maaram hiya, iton aton mga ginlilinuhod-luhod, ginbibinalik-balik din niya singbahan, in pag-ampo haiya. Maaram iton Dios, iton aton mga pag-antos, man mga sakripisyo, maaram iton Dios. Danay, makurila naton makita, iton iya presensya ha aton kinabuhi, danay diretso niya ginbabaton iton aton mga ginaampo, pero it doesn't mean nga ginpabayan na kita o waray na iton Dios sa aton. Iton Dios, permi aada kaupod naton. May dahat to istorya in usa nga tawo nga nag-inopia. Itawag hining istorya, ang title is Footprints. Nakadahiyahin baybayon, tapos kaupod niya ang Dios.
Han naglalakat hiya ditohan baybayon, nakita niya, na-notice niya nga may duduha nga footprints. Usahan iya, ngan usahan Dios. Ngan hanak ti kaihaan ira paglinakat, na-notice niya nga may mga times nga nagiging usa na laan footprint. Nga na-observe niya nga nagiging usaan footprint kung nag-aagi hiya hin kakurian, hin mga problema. Salit nagpakinahiyahan Dios adto nga tawo. Sinaringihan Dios, Ginoo, kay ano nga pag nag-aagi ako hin kakurian, nag-uusaan na lait footprint. Kay ano nga kung nag-aagi ako hin mga problema, kasya iton imo time nga nawawara kahaakon. Kasya iton imo time nga nag-uusaan na la ako. Ngan ang Dios binaton ha iya. Sinaring ang Dios sa iya. My son, anak ko, ginihigugma ko ikaw, ngan diri ko ikaw papabayan bisan san-o. Kung na-notice name, nga pag nag-aagi kahin mga kakurian, mga problema, nag-uusaan na laan mga footprint, it's because it's the time that I carried you. Asyatan mga panahon, nga ginalsa ko, ikaw. An asya initon Dios sa aton kinabuhi. Madanay diri nato nanonotice ito niya presensya, pero aada iton permihiya. Maaram iton Dios, ngan diri kita papabayan, iton aton mga kakurian. Ikatulo, don't be afraid to cry out to the Lord. Didahan Ebanghelyo, han kalunod ni Pedro, nagyakan hiyahan Ginoo, nagyakan hiyakan Jesus. Ginoo, tabangi gad ako. Ginoo, buligi gad ako. Waray pagpretend ni Pedro, nga okay la hiya, nga nalulunod hiya. Waray daman hiya pag-isog kan Jesus, nga nalulunod hiya. Waray damo nga yakan, usalaan iya ginyakan, Ginoo, tabangi gad ako, buligi gad ako. Kabugtuan, danay sugad kita kan Pedro, may da naton mga attitude sugad kan Pedro. Nga may da mga panahon niya madanay na overwhelm kita, hiton aton mga problema, hiton aton mga ginaagian, to the point nga nawawara iton aton focus kan Jesus. Nahinga nga iton aton focus kung gaano kakusugan hangin, kung gaano kadagko iton mga balod. Salit iton epekto, nalulunod kita. Nagdududa kita iton Dios. Lord, aadi ka pa ba? Ginoo, aadi ka pa ba haakon? Kabugtuan ang ginbuhat ni Pedro, nag-aro hiyahin bulig han Dios. Nag-aro hiyahin tabang han Dios, han panahon nga nalulunod hiya. Sana hikita daman, hibaro kita hin pag-aro hin bulig hiton Dios. Ginoo, diri ko inikaya kun hi akula. Please help me. Ginoo, ayaw gad ako pabayi. Lord, I need you. Bisan kung gaano kadako iton aton mga bagyo nga ginaatubang hakinabuhi, ayaw kita papahirayo hiton Dios. Kasi madanay, iton aton tendency, pag nag-aagi kitahin mga kakurian, that's also the time nga napahirayo kita hiton Dios. May dahad to sa nga tao nga nag-share haakon, nasa ring hiya, maiha na hiya nga waray pakakasingba, dara kay dinumutihan Dios, kay waray pamatii an iya mga pag-ampo. For 20 years, waray hiya pagsirosingba. Madana ito naton tendency, pagpahirayo hiton Dios, kung nag-aagi kitahin mga problema, ayaw. Iton mga problema, dapat sana ini nga mga problema asya lugod iton maging instrumento nga mas maging suo kita hiton Dios, nga mas umaro kita hintabang hiton Dios, sugad han ginbuhat ni Pedro. Mag-aro kita hinbulig hiton Dios. If you need to beg, you beg to the Lord. If you need to kneel, you kneel in front of God. If you need to cry, cry before God. After all, nga tanan kita, we are all beggars.
in front of God. And in the eyes of God, nga tanan kita, mga hinigugma, nga anak, iton Dios. Kabugtuan, tulo nga imbitasyon ha aton yan nga adlaw. Iton aton mga bagyo ha kinabuhi, permi aada, kaupod naton iton Dios. Ngan ginaaro kita, giniimbitar kita, pangaruhin bulig ha iya, sugadhan ginbuhat ni Pedro. Hapag atubang naton, iton mga bagyo ha kinabuhi, permi naton hinumdumi, nga tanan, may da katapusan, ngan diri kita, nag-uusaan ha aton kinabuhi. Trust God in storms and keep your eyes on Him. Amen.